Akandi kabazo twagomba kwibariza umuyobozi w'ishirahamwe BMBC, turabona ko abantu benshi bamaze gukorana n'ishirahamwe BMBC mu bihugu bitandukanye, rabangurura imigambi yo kubaka itandukanye. Kubw'ivyo ishirahamwe BMBC bararimenyereye, bararizi. Ariko rero n'abandi bashasha bifuza ko ishirahamwe BMBC ribarangurira umugambi kanaka, mugabo bakaba batazi ingene bobishikako, batazi intambwe botera kugira barangure uwo mugambi. Twagomba kwibariza umuyobozi w'ishirahamwe BMBC, ni intambwe izihe abantu botera kugira ngo ishirahamwe BMBC ribarangurire umugambi wo kubaka mu buryo bwiza? Yego, urakoze cyane. Urakoze cyane. Ni ukuvuga twarigeze mu myaka iheze kuvuga ikiganiro gisa n'iki, mugabo twahigize muri bitatu nko mu 2017, twashikize baciye imyaka 4 gutyo, aho twabwiye abantu intambwe boca kugira ngo bashobore kubaka. Rero biratangaje, twe twabona umenga twoba tumaze kumvisha abantu benshi, kuko imbere yuko ishami BMBC rigira turafitiye akamaro kanini, je nico mbona abantu muri rusange, kuko imbere yuko tugira ivyo biganiro abantu bose ba bosi bubaka amazu ntibari bazi iyo bahera. Umuntu yava engineer ngira plan no kuri chantier, ariko gituma abantu baramara ama chantier imyaka myinshi batayahejeje kandi batari bavyiteze, bavyumva, kubera ntibari bazi ukuntu umuntu yokwitegurira kubaka. Umuntu kwari ugutangura inzu ukamenga ayitangisha ihera. Rero twaragize imigambi ikomeye yo kwigisha abarundi bose, abari mu Burundi n'abari mu mahanga, ukuntu ivyo kubaka bitungwana. Turavuga duti tangura iki, tangura iki, tangura iki. Mugabo n'ubu rero byatangaje n'umuntu umenga ntarabimenya, kandi birumvikana hari abantu badakoresha cyane imbuga dukoresha za Facebook, za WhatsApp, za YouTube. Nibaza ko igihe umuntu rero agiye kaca abona amakuru yacu agaca atanga kwiyumvira kw'ivyo bintu, sivyo? Reka rero tuvuge muri make mu kiganiro kimwe ukuntu umuntu yipfuza kubaka ayo bishikako. Bwa mbere, intambwe ya mbere, akwiye kuba afise aho agomba kubaka ikibanza. Nk'abo dukorana twebwe tubasaba duti muba mufise aho mugomba kubaka, ico ni ica mbere. Hanyuma rero intambwe nkuru, nawe ufise amahera nta kikwemeza ko ayo mahera akwiye canke atarenze canke I don't know. Wewe intambwe ya mbere, egera BMBC bakugirire ivyigwa. Ivyigwa ni hajya ducapura inzu, ni hajya umva arashaka kutubwira ati nkeneye inzu imeze uku nuku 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 nuku, tuja dufata ibya vyiyumviro tubwiye tukabicapa, tukatukurungikira kuri internet duti iyi nzu ubona twayitoye. Iyo uri mu gihugu urigwa, nyamba ari Buraya, nyamba ari muri Australia, nyamba ari ibu Bushinwa, ati iyi nzu ubona twayitoye, imwe wipfuza nibi nindani, tukakwereka kubera baduhaye n'amahera yo kubikora ivyo vyigwa. Nakazi gahambaye gushika aho kurya tugasabira amahera, kandi hari n'igihe katugora tukagakora nk'indwi yose, uhindura duhindukiza, uhindura duhindukiza. Rero umaze kuba umaze kutubwira ico ushaka ko wubaka, tukagishushanya ukagikunda, iyo ucanse turagisubiramo gushika ugikunze, ukavuga ati jewe design look, ati look y'inzu yanjye nshaka izoba ariyo nyene mwayitoye. Ico gihe uca utwemera ko dukora devis, budget y'inzu yawe izo ntwara amahera angana iki, kugira urabe ko wa mufuka wawe kumwe witegura bikwiye, canke urabe ati kuri ano mahera nzogeza kw'idari nce mbanza nduhuke, nzogeza gusakara nce mbanza kuruhuke, nzokubaka impome gusa nce mbanza nduhuke, hari ibindi nzarebe ko ari umwaka uza. Ivyo bimenyera bikiri mu biro ufatiye ku mahera twakweretse, kirumvikana. Kandi ishami BMBC bakwiye kuriha akazi, kuko twebwe ibiciro dutanga birahindagurika. Tuguhaye devis ya mbere y'ibintu vyiza cane, twiyumvire dukora ivyo ukabikunda, tuca twavansa. Hari igihe uvuga ati mwaciye amahera menshi, igihe ubundi buryo bintu vyagabanuka tuca tubandanya. Ntitubwira ngo utazana ngo nugende. Ivyo hari igihe tubivuga iyo umuntu nyene yatugejeje ahantu hanyuma akavuga ati musi y'ibiciro ntavyo twoshobora, tuba tugomba dukora ibintu bizobomoka, nugende. Mugabo ahandi ho ibiciro tubwira birahinduka, umuntu akaba mbere yoshobora no kubiduza. Hari abakiriya tubwira ati oya, iki wagishizemo ntoya, niki nashizemo oya, yo bishiremo, bishiremo, shiramwo vyose, shiramwo vyose ndabikeneye, nivyo bikaduga. Nk'abo bakamazu ya kijambere. Rero ivyo bintu byose birahambaye. Uwo mwanya tutawufashe, ntushobora kubaka inzu neza. Naho wiyubaka, ntihame ikukura nk'umutima, ikaguseresa gose. Twebwe abantu twubakira baba bazi amahera inzu izobatwara gushika iheze, canke gushika n'imiburi tuyisakaye. Kavuga ati: "Jewe ndabona amahera yose ndayafise." Bambwiye ko ndayafise, twadiskise, twahariye, twakwije, twahurije ngaha, nimutangure. Kirumvikana akabazi nimba azoruka yimaze canke atazoyimara. Iyo ni intambwe rero ikurikira. Mugabo imbere yuko tukubakira inzu, duhejeje gukora bya bicapo vya ya ma budget, tuca tugira amasezerano, ko twebwe ibintu twubaka muri BMBC si dukwizigiranira gusa. Uravuga ati: "Rya shyirahamwe rivuga ko ribishoboye, numvise rihaba n'abantu benshi, nibanze rinsinyire ko batazokwihenda, bazosha bisubiramo." Kirumvikana. Tegereje tugira amasezerano, hanyuma niho dushaka tugira amasezerano yo kuyubyubaka, tukaba dushaka no kuyasinya mbere umuntu yibereye i Buraya. Umuntu agasinya amasezerano, agaca avuga ati: "Ndarungitse umuntu azobajana aho mwubaka, azozaraba ukuntu mwubaka, ndabasinyiye." Kirumvikana. Rero iki ni ikintu gikomeye, aho umuntu abatanga akazaza ati: "Na erreur izoba izokosorwa." Simwe nabacu nagahaye, si inshuti, ni abantu b'aba professionnel bari nico babazwa. Rero ico ni ikintu gihambaye. Hanyuma mugabo hari ikintu rero ntashimitse ko nariko nahereye ko igomba kubaka inzu. Ndabisubiyemo: ugomba kubaka inzu, banza utujana aho ugomba kubaka, banza utujana aho ugomba kubaka. Ntitwigira tukorana umugambi n'umuntu ataratwereka aho agomba kubaka, kuko ari umuntu kenshi namye tuba tumukini agomba kuba ko mukorera ivyigwa vindi atazokubaka, ko twoshaka gushapira plan naho nka parcelle ntuyubakemo ko ntabonye. Tubanza kuhashika, turabe hariho amazi, hariho amatara, haratemba, haramanuka, hari amabuye, hameze gute, sivyo? Hari ibi na biriya tusa. Rero twebwe ikintu ca mbere, banza dushikaneho. Ico kintu kirahambaye. Nivyo, iyo mugomba kubaka, mukore bino bintu bikurikira mu ncamake. Ngerageje gusubiramo: tujana aho mugomba kubaka, ni ikintu ca mbere gihambaye. Uzamubone ko atwinginga: "None mbwira amahera inzu uzontwara." Bantu ko agomba kuyubaka, utaraharonka naho, kubera iki wihuta, sivyo? Kubera iki wihuta? Kandi uzoca utubwira n'ivyanka ko bihura n'ikibanza, ngo BMC niyo yaduhenze, ngo atubwire ivyo bidakunda. Okay, uhandujane. Ica kabiri, uheje kuhatujana, duha umwanya dukore devis, bambe dukore ibicapo, dukore n'ama devis n'ibiki, tunavyumvikane ko witonde. Nimba ari nk'indwi yose uyifate, ntumere nk'abarahuze ubona aje ariruka. Nje ashitse vendredi niho yurutse indege, shaka gutangura lundi, munyarutse. Kubera ko utatuvugishije ukiri hariya, tutegura ivyigwa vyawe neza, twocapa inzu tukayiharira ko tugaharira kuri budget yayo mu minsi 2. Ntibikunda. Niya mazu nyene aba ari mabi canke adakwije ivyangombwa. Ivyigwa vy'inzu birakomeye. Muri leta aho kera twara twumva ati ishure bazoryubaka, mugabo bacari mu vyigwa. Twe nivyo ntitumeze gutyo, turakora ibintu tukabiheza n'ingoga. Mugabo vyumvikana ko mu migambi yose, murumva amashirahamwe yose ariko afise imigambi, bariko baragira ivyigwa. Ivyigwa ni ikintu gikomeye, kuko niho habera ibiganiro, niho inzu yubakirwa. Hanyuma duheje gucapura inzu, tuyikorere devis. Duheje gukora devis naho, je tugira iki? Tugira amasezerano. Ntidupfe kubaka inzu kubera gusa ibimenyane canke ibintu vyo kugira. Tugira amasezerano yo kubaka inzu. Hanyuma duheje kubaka, kugira amasezerano, tuje ku nzu yanyu tuyubake. Muzaba mwubatse neza. Iyo mwubatse, mwubake neza na BMBC, muciye ku ntambwe zose zikenewe zituma mutihenda, kandi mukorane n'abahinga. Murakoze. Urakoze cyane, muyobozi wa BMBC. Hama nk'uko muvyumvise, kugira ngo twubake inzu yawe, ubanza kudushikana aho izokubakwa, hama tukagira ibicapo, hama tukagira ivyigwa, hama tukagira amasezerano aca dushikana ku gutangura kubaka inzu yawe. Iyo mwubatse, mwubake neza na BMBC.